Good afternoon guys. Ginawa na yung pader guys. Yung gumawa guys, oh, bang bato ng gakat yan guys. Guys, kilala nyo na yan guys. Kilala nyo yan. Yung gakat yan. Hanggang doon yan guys. Katandaan niya guys, oh. Tindahan lang daw, sabi niya. Ito rin tagahalo guys, oh. You know? Nawa na namin yun guys. Prepare kami ng buhangin guys, oh. Inayag na. Ako lang naghalo guys. Sana na ano nyo guys. Libor ako guys. Para may makain. Kira pala guys maglibor guys. Sakit sa ano guys? Buy one. Pero kakayanin lang. Para may makain. Ay. Rap lang to guys kasi pinturahan yan guys. Murals. Kuya yun guys, magalingan magplatada guys. Galing yan sa Federal Builders. Nag-resign. Nagsarili na lang. Pambato ng Libagon Subunit ito guys. Gakat. Ano pangalan mo pre? Wilfredo Lucanias. Kung sino yung gustong magpagawa ng bahay, kontak lang kayo ni Wilfredo Lucanias dito sa Talipapa, Caloocan City. Bigyan mo number. Contact, cellphone number. Ano? Sa akin.
Contact number 0907 063 6765. Yawa oh. Pang big time yan, pre. Big time yan mga ano oh, platada oh. Wala pa nang practice. Kasi galing pa yan probinsya. Practice yan kuya na na. Bata pa yan. 25 years old pa yan. Kuya, wow, mahagod oh. Like and share lang guys, and subscribe sa panonood nyo sa video ko guys, para updated kayo sa mga bagong video ko guys. Like and share and subscribe guys. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you.